الخير. اولا حابب ارحب بيكم كلكم، واتمنى انه الجلسه النهارده تبقى مفيده لحضراتكم. انا اسمي محمود فاروق، انا بشتغل مدير التنفيذي للمركز، والنهارده هنناقش كتاب بيتكلم عن ازدراء الاديان او مفهوم الردة او الالحاد، وازاي القوانين وازاي ده بيأثر سلبا على الحريات بشكل عام في مصر. احد كاتبي الكتاب هو الاستاذ بول مارشيل، وهو احد الباحثين في مركز بحثي في واشنطن اسمه هاتسون انستيتيوت. هو قام بكتب عديدة وأبحاث مختلفة ليها علاقة بمسألة الحريات الدينية، وهو كمان أحد الباحثين الأساسيين جوه مركز الحرية الدينية في هاتسون انستيتيوت. الكتاب بشكل عام بيتكلم على إنه إزاي مسألة ازاي القوانين الموجودة في المجتمعات الإسلامية بتتعامل مع مسألة الإلحاد أو الردة بشكل عام، وازاي ده بيأثر على الحريات الدينية أو الحريات بشكل عام زي ما كنا بنتكلم. هو هيطرح الكتاب لحضراتكم، وبعدها لو في أي أسئلة أو أي حاجة مشروف إن احنا نسمعها. Okay, thank you very much indeed for that introduction. Thank you very much indeed for having me here and for coming this evening. هو طبعا بيشكركم على الترحيب بيه، وبيشكركم انكم جيتوا النهارده في التمثيل. As was mentioned, one of my colleagues and I produced this book, Silenced, and we also surveyed the West and the United Nations, but زي ما اتذكر واحد من زملائه هو اللي اخرج هذا الكتاب Silence او الصامتون، عنوان الكتاب الصامتون بالإكراه. And we looked at 26 countries, and we looked at accusations of blasphemy, apostasy, or insulting Islam in 26 countries. واحنا نظرنا على ازدراء الاديان والردة وقمع الحريات في 26 دولة. And what I'd like to do briefly this evening is to tell you some of the things that we discovered. واللي عايز يقوله النهارده باختصار الحاجات اللي اكتشفناها في ال 26 دولة دول. Many of you will have heard of the very big international incidents around insulting Islam. For example, the Danish cartoons. في منكم طبعا سمع عن حاجات حصلت في العالم وكان ليها صدى جامد، من ضمنها الكرتون الدنماركي. Or the speech by Benedict XVI. أو الخطبة اللي قالها بنديكت ال16 الفاتيكان في الوقت ده. Or very famously the book by Salman Rushdie, The Satanic Verses. وطبعا الكتاب بتاع آيات شيطانية بتاع سلمان رشدي. There are many examples of this now. Almost every year there is an outcry over something which is claimed to be an insult. في حاجات كتير قوي بتحصل اليومين دولت في أنحاء العالم واللي بيتم اعتبارها إهانة. These are the incidents which get the news, but they are very atypical, they're very unusual. Most cases are very different. الحاجات المشهورة قوي دي حاجات مش طبيعية، حاجات ما بتحصلش،
لكن أغلبية الحاجات اللي بتحصل في البلاد التانية هي اللي مختلفة عن اللي انتوا بتسمعوه. Most cases involve Muslims who disagree with a dominant interpretation of Islam. أغلبية الحالات التانية بتضم مسلمين بيتم اتهامهم بالتفكير أو التفكير المختلف أو الرأي المختلف بالنسبة للإسلام. Firstly, I should say that the charges in law or an accusation made privately are usually very vague. الأحكام القانونية والاتهامات اللي بتحصل على بمستوى خاص عادة بتبقى مش واضحة، بتبقى مش واضحة تماما، بتبقى مش غامضة. People may be accused of insulting Islam or apostasy or blasphemy or insulting a heavenly religion. الناس ممكن تبقى متهمة بإهانة الإسلام أو الردة أو ازدراء الأديان or promoting spiritual liberalism. أو الترويج للحرية الدينية. We have a list of about 50 different categories of charges. عندنا لستة ب50 اتهام already. And they are not clear. وأغلبية الاتهامات دي مش واضحة بما فيه الكفاية. They vary from one country to another. تختلف من دولة لأخرى. They vary within a country. وبتختلف في نفس الدولة. And they vary in the same place. They vary at different times. وفي نفس المكان بتختلف في أوقات مختلفة. So nobody knows if and when they may be accused. فما حدش بيبقى متأكد أو عارف إمتى وليه إذا كان هيبقى متهم وإمتى وإزاي هيبقى متهم. So the charges are vague. The second general point is that the accusations are subject to political manipulation. الاتهامات برضو بتبقى موضوع بالنسبة للاتهام السياسي أو المساءلة السياسية. Take one example, the Danish cartoons. هناخد مثال واحد، الرسوم الكرتونية في الدنمارك. You may remember that it was September 2005 سبتمبر 2005 that a Danish newspaper published cartoons of the Prophet. جريدة دنماركية نشرت رسوم عن الرسول. Many people think that immediately there was an outcry, there was mobs, there was concern. That is not true. الناس افتكروا ساعتها إن كان في رد فعل عام وكان في حوادث وكان في اهتمام بالغ، والحقيقة غير كده تماما. Danish Muslims had a peaceful demonstration saying this was bad and the newspaper should apologize. المسلمين الدنماركيين كانوا عاملين وقفات سلمية بيقولوا إنه الاتهامات الرسوم دي غلط مسيئة وغلط والمفروض الصحيفة تعتذر عنها. But there was no violence. بس ما كانش في عنف. Several of the newspapers were reprinted in Jordan. الجريدة تم إعادة طباعها في الأردن. In Malaysia. وفي ماليزيا. In Yemen. وفي اليمن. And in Egypt. وفي مصر. Several of the cartoons were republished in Sut al-Amma. Where? Here we go. Forgive my Arabic. والرسومات دي تم إعادة نشرها في صوت الأم. They didn't reprint all of them, but just some, and in order to condemn them and say, look at these bad things. ما عادوش نشرها كاملة، ولكن هم أعادوا نشر جزء منها علشان يشوفوا يعني يخلوا الناس يشوفوا الرسومات ويقولوا شوفوا الدنماركيين السيئين بيعملوا إيه. And that's all that happened when the cartoons came out.
وده كل اللي حصل لما الرسومات الموسيقى دي ظهرت في الدنمارك. But in December في 2005, ديسمبر 2005 3 months later, بعد 3 شهور the Organization of Islamic Cooperation, المنظمة العالمية للإسلام a network of 57 Muslim countries, اللي بتضم 57 دولة إسلامية، made this an issue at its special meeting. عملت الموضوع ده موضوع مهم وموضوع كبير في الاجتماع بتاعهم. And in January and February of في 2006, يناير وفبراير 2006 that's when boycotts and riots and mob attacks began. ده لما حصلت عمليات المقاطعة والهجوم والعنف ابتدى يحصل. 5 months after the cartoons. بعد 5 شهور من ظهور الرسومات. So this was not a spontaneous uprising of anger. This was deliberately fomented by governments 5 months later. يعني المعنى كده ان اللي حصل ده ردود الافعال دي ما كانتش ردود افعال غاضبة بتاعت وقتها، انما هي حصلت بعد 5 شهور من الحكومات في دول مختلفة. There were Swedish cartoons in another newspaper which were very bad. كان في رسومات في السويد في جريدة تانية كانت برضو سيئة للغاية. But nobody's heard about those بس محدش سمع عنها. because no government made it an issue. لأن مفيش حكومة عملت منها موضوع كبير. So we see that in many of these cases, بنشوف في حالات كتير زي كده. while it is certainly true that Muslims are upset about what happened, هو طبعا ده حقيقي إن المسلمين يبقوا متضايقين من اللي حصل. there is only an upsurge of violence when someone decides to make it an issue. بس العنف اللي بيحصل لما حد يقرر يعمل منه موضوع أو يقرر إنه يصعده. So there is manipulation. فبالتأكيد في manipulation استغلال. A third finding is that while governments can be bad, the big danger is mobs or assassins. الموضوع الآخر إنه زي ما الحكومات ممكن تبقى سيئة، ممكن برضو يبقى فيه عنف ويبقى فيه إجرام. For example, Pakistan has blasphemy laws which I think are very bad. They have the death penalty. زي على سبيل المثال باكستان فيها قوانين لازدراء الأديان وممكن توصل عقوبتها للإعدام. But nobody has been officially executed. Nobody who's been tried and charged and convicted has بس been ما فيش executed. حد على المستوى الرسمي في باكستان فعلا اتخذ المحاكمة وتم اتهامه أو أعدم. But in the last 20 years, hundreds, perhaps thousands of people have died because they've been accused of blasphemy. Yes. بس في ال20 سنة اللي فاتوا في باكستان في مئات بل آلاف من الناس ماتوا بسبب اتهامهم، بس مش على المستوى الحكومي، بسبب ازدراء الاديان. What happens is someone is accused and a mob attacks them and kills them. الفكرة إنه حد بيتم اتهامه وحد ومجرم بيقوم بالهجوم عليه وقتله. Or they die in the police station. أو بيموتوا في أقسام الشرطة. Or they die in prison. أو بيموتوا في السجن. So it is the non-governmental violence is a bigger danger. فمعنى كده إن العنف اللا حكومي أو اللي مش عن طريق الحكومة هو ده الخطر الأكبر. My fourth point is النقطة الرابعة. Who are the accusations made against? Who are the victims of accusations? النقطة الرابعة هو الاتهام معمول ضد مين الضحايا بتوع الاتهامات دي. The first group is those who leave or seek to leave Islam. المجموعة الأولانية المجموعات أو الناس اللي بتغير دينها أو بتبعد عن الإسلام أو بتفكر تبعد عن الدين الإسلامي. That is, they convert to another religion or they become atheists or they just don't believe anything.
اللي هم بيحولوا لدين آخر أو بيتحولوا لملحدين أو أي شيء آخر. A second category is newer religions, such as Baha'is, or المجموعة الثانية بتبقى الديانات الحديثة زي البهائيين the Ahmadiyya. أو الأحمديين. A third category is Muslims المجموعة الثالثة who are a minority المسلمين amongst other Muslims. اللي بيعتبروا أقلية ضمن المسلمين الآخرين. One example is Shia in Egypt, زي الشيعة في مصر. or Shia in Malaysia, أو الشيعة في ماليزيا or in Indonesia or Pakistan. أو في إندونيسيا أو باكستان. That you can agree or disagree about Shia views, but ممكن نوافق أو نختلف على توجهات الشيعة أو آراء الشيعة. but they're not going around blaspheming. They're They're not blaspheming. بس هم ما بيصدروش الأديان. احنا لازم نتفق إن الشيعة ما بيصدروش فعلا الأديان. They simply have a different version of Islam. ببساطة هم عندهم تفكير آخر عن الدين الإسلامي. Similarly, Sunnis in Iran, in parts of Afghanistan, in parts of Pakistan, زي may also be السنة accused في of إيران blasphemy. وفي أفغانستان وفي باكستان برضو هيبقوا متهمين بازدراء الأديان. So these accusations are used to foment strife and attack between Muslims. فالاتهامات دي بيتم استغلالها للهجوم والعدوان ما بين المسلمين بعضهم وبعض. The fourth category, المجموعة الرابعة and I'll spend more time on this, وهقضي وقت أكتر أتكلم عنها is Muslim reformers. اللي هم الإصلاحيين من المسلمين أو المسلمين اللي عندهم أفكار إصلاحية. Either a sort of political or religious or both. سواء كان سياسية أو دينية أو الاثنين مع بعض. What happens is that somebody who criticizes a dominant interpretation of Islam and اللي suggests بيحصل that إن لما حد بينتقد حاجة من الدين الإسلامي and suggests we should approach it a different way is often accused of insulting Islam. وبيقترح إن إحنا المفروض نتناول الموضوع ده أو الجزء ده بشكل مختلف، مع الأسف بيتم اتهامه بإهانة الدين الإسلامي. One example you will know is Nasser Abu Zaid. مثال على ده وانتوا اكيد هتبقوا عارفينه الدكتور نصر ابو زيد. And incidentally, in this book Silenced, we included an essay by him. وفي كتاب اللي موجود معانا الصامتون في مقالة عن الدكتور نصر أبو زيد. In which he argues that Islam does not require earthly punishments for blasphemy or apostasy. اللي بيقول فيها إن الدين الإسلامي ما قالش إن يبقى فيه عقوبات على بالنسبة للردة أو ازدراء الأديان. And let me at this point mention that you can get the Arabic version of this book free. وأنا عايز أقول لكم إن أنتم ممكن تاخدوا نسخة من الكتاب ده باللغة العربية مجانا. There's a link to it on the Facebook site for this meeting. في لينك على الفيسبوك سايت بتاع الاجتماع اللي احنا فيه على الفيسبوك لينك للكتاب باللغة العربية. So you could go there and you can get the link or get the PDF. فممكن تخشوا على الفيسبوك على صفحة بتاعت الفيسبوك بتاعت الاجتماع دوت وتاخدوا اللينك أو تاخدوا نسخة بالPDF. Apart from Abu Zaid, you had Al-Kimni, Farag Fawd. أفندم؟ المركز. أيوه. Others, such as you would know in Egypt, Al-Kimni, Farag Fawda, others. في ناس تانية في مصر أكيد هتبقوا عارفينهم زي دكتور القمني وفرج فودة وآخرين. Or Naguib Mahfouz was stabbed because they said
his novels insult. The Salafists said his novels insulted Islam. وبرضه نجيب محفوظ السلفيين قالوا ان هو بالكتابات بتاعته اهان الدين الاسلامي. Let me correct that, because violent extremists said he insulted Islam. عايز يصلح، مش عايز يقول انه مش السلفيين ولكن المتطرفين هم اللي قالوا ان هو بيهين الاسلام. There are thousands of examples. I will just give one or two more. في آلاف الأمثلة، هو هيدي مثال لواحد أو اثنين تانيين. The one is the Iranian Islamic scholar Mohsen Kadivar. واحد تاني، مثل تاني، الباحث الإسلامي الإيراني محسن كاديفار. He wrote a 3-volume work called The Theory of the State in Shiite Jurisprudence. In Shiite what? Jurisprudence. In Shiite law. فقه الشيعة. كتب كتاب من 3 أجزاء بيتكلم على فلسفة أو فقه الشيعة. And he argued that the dominant view of government in Iran right now was contrary to Shiite doctrine. The theory of rule, the theory of government in Iran right now is النظرية الإيرانية في إيران دلوقتي it is contrary to true Shiite views. مختلفة تماما على وجهة نظر الشيعة. So he wrote a serious 3-volume scholarly work. فهو كتب 3 أجزاء بحثية في كتاب. So the government charged him and put him in prison. فالحكومة اتهمته وتم سجنه. For insulting Islamic sanctities. على تهمته كانت إهانة المقدسات الإسلامية. Another Iranian scholar. وفي باحث إيراني آخر. Grand Ayatollah Barjudi. آية الله باراجودي. Similarly disagreed with the government and was imprisoned. هو كمان بنفس الطريقة اختلف مع الحكومة الإيرانية وتم حبسه. And at the moment he's being tortured and he's very near death right now. وهو دلوقتي بيتم تعذيبه وهو قريب جدا من الوفاة في السجون الإيرانية. So these are men who are not insulting Islam. They're arguing with the government in a serious scholarly way. الناس اللي احنا ذكرناهم دول ما بيهينوش الإسلام ولكن بيختلفوا مع الحكومة في بالنسبة وكتبوا الاختلاف ده في كتب بحثية عملوها. But the government charges them essentially with blasphemy because they are a political danger. بس الحكومة مع الأسف بتتهمهم بازدراء الأديان لأسباب سياسية. One other example and that is Salman Taseer. في مثل ثاني وهو سلم الباكستاني سلمان تزير. He was the governor of Punjab province, the largest province in Pakistan. هو كان حاكم إقليم البنجاب أكبر إقليم في باكستان. He criticized the blasphemy laws in Pakistan. هو انتقد قوانين ازدراء الأديان في باكستان. And he was assassinated because of that. His assassin said he was a blasphemer because he criticized the laws. هو تم اغتياله بسبب الموضوع ده واللي قتله أو اللي اغتاله قال إن هو تم اغتياله بسبب القوانين بتاعة ازدراء الأديان. The judge, the man who killed Taseer was sentenced to death. الشخص اللي قتل تزير تم الحكم عليه بالإعدام. Extremists then accused the judge of being a blasphemer. والمتطرفين ساعتها اتهموا القاضي بأنه بيزدري الأديان. They said, you are a blasphemer because you sentenced a man who killed a blasphemer, who was a blasphemer because he disagreed with the blasphemy laws.
هو قالوا إن هو اتهموه إن هو اتهموا القاضي إنه حكم على حد إصدار الأديان، مع إنه المفروض ما كانش حكم على حد قتل واحد إصدار الأديان، مع إنه ما كانش المفروض يحكم على واحد قتل واحد من ضمن الإصدار الأديان. And if you defended the judge, you could well be accused of blasphemy by an extremist. It could go on and on forever. ولو أنت اتهمت القاضي، لو أنت دافعت عن القاضي، أنت ممكن تتهم بأنك مزدري أديان، وممكن يتم الاعتداء عليك من واحد تاني، والموضوع ده ممكن يفضل يتنقل من شخص لشخص forever يعني طول الوقت. And the judge has had to flee from Pakistan for his life. والقاضي كان لازم يغادر باكستان علشان خوفا على حياته. One more, an Afghan magazine editor, Ali Nassab. واحد في مثل تاني، كاتب أفغاني في جريدة أفغانية اسمه علي نساب. At a time in Afghanistan about 7 years ago, من حوالي 7 سنين في أفغانستان، a man was accused of apostasy for converting, and people were seeking the death penalty for him. كان في شخص تم الحكم عليه بأنه مرتد، والناس كانت عايزة The death penalty for apostasy. كانوا عايزين يحكموا عليه بالإعدام لأنه اتهم بالردة. And at the same time, people sought to stone a woman who was accused of adultery. والناس برضو كانوا عايزين يقوموا برجم امرأة لأنها تم اتهامها بالزنا. Ali Nassab published 2 articles in his magazine. علي نساب الكاتب اللي بنتكلم عنه نشر مقالتين في المجلة بتاعته asking, does Islam really require these punishments? كان بيسأل في المقالتين بتوعه دول إذا كان الإسلام فعلا بينص على العقوبات اللي هي القتل أو الرجم. He was charged with blasphemy and imprisoned. هو تم اتهامه بازدراء الأديان وتم سجنه. And here we see one of the biggest problems with accusations of blasphemy, apostasy, insulting Islam. وأكبر حاجة، أكبر مشكلة بنشوفها في الاتهام بازدراء الأديان والردة وإهانة الإسلام is they stop you discussing other issues and problems. اللي هي بيتم منع الشخص من مناقشة مشاكل تانية ومواضيع تانية. So if you want to discuss the status of women, إذا كنت عايز تناقش حال المرأة and you disagree with very conservative interpretations, you may be accused of blasphemy. وإذا واختلفت مع التيار المحافظ بالنسبة للإسلام، فأنت ممكن يتم اتهامك بإزدراء الأديان أو إزدراء الدين الإسلامي. If you want to advocate democracy in Saudi Arabia, إذا كنت عايز تطبق الديمقراطية في المملكة العربية السعودية، you can be accused of blasphemy. This has happened. ممكن يتم اتهامك بازدراء الأديان، وده حصل فعلا في السعودية. So these restrictions on blasphemy, insulting Islam, are a barrier to discussing a whole range of other subjects as well. فالقوانين والعقوبات بالنسبة لازدراء الأديان والردة، الاتهامات دي بتمنع مناقشة أي مواضيع أخرى بالضرورة. So that's the main reason we decided to write this book. You can't deal with other problems until this problem is dealt with. ده اللي خلانا نقوم بإصدار الكتاب ده، لأنك ما ينفعش تواجه أي مشاكل أخرى لحد ما تحل المشاكل اللي احنا بنتكلم عنها. Let me also add that these restrictions, whether by the state or by society, increase conflict.
عايز اضيف ايضا انه كل المحظورات دي سواء by the state or by the society Yes. سواء بالحكومات او بالمجتمعات ايضا بتخلق عنف. The Pew Research Center مركز بيو البحثي which is extremely good source of statistics on religion اللي بيعتبر دقيق جدا في احصائياته عن الاديان produced a study of 200 countries اصدر دراسه على 200 دوله and concluded that when you seek to restrict religion, when you seek to restrict speech, وقال انك لما يتهدف انك تمنع الحديث والكلام على speech, freedom of speech, freedom of religion, لما بتمنع حرية الدين وحرية الكلام you do not get peace and harmony, but an increase in conflict and division. ما بيجيلكش ما بتجنيش سلام و مصداقية لكن يحصل في عنف بالضرورة. I'd like to close with two quotations. أنا عايز أختم كلامي بكلمتين. The first is from Nasser Abu Zaid. الكلمة الأولى لنصر أبو زيد. Talking about how such restrictions freeze and lock in a society so it cannot develop. بتتكلم على كل المحظورات دي ازاي بتقدر انها تغلق مجتمع فما يقدرش يتطور. الدكتور نصر حامز أبو زيد الذي تم اتهامه بالردة في مصر بسبب كتاباته حول تقديم خطاب معاصر أو تفسير حديث للقرآن الكريم، يقول أن هذه الاتهامات هي أسلحة هامة في ترسانة المتطرفين يتم استخدامها بشكل استراتيجي لمنع الإصلاح في المجتمعات الإسلامية ومحاصرة سكان العالم الإسلامي إلى غاد مظلم وسجن معتم عن نمطية اجتماعية وثقافية وسياسية. Final. Oh, okay. We need to do it in English as well. To quote Abu Zaid, charges of apostasy and blasphemy are key weapons in the fundamentalists' arsenal. Strategically employed to prevent reform of Muslim societies and instead confine the world's Muslim population to a bleak, colourless prison of socio-cultural and political conformity. It locks in the society. My final quotation, I'll read it in English and then that you do that in Arabic, is from Hussein Haqqani, formerly the Pakistani ambassador to the United States, and now he's a colleague of mine at the Hudson Institute. At the death of Salman Taseer and Shahbaz Bhatti, he said, as the ambassador, it was a service held at the Pakistani embassy in Washington. Those who would murder a Salman Taseer or a Shahbaz Bhatti deface my religion, my prophet, my Quran, and my Allah. Yet there is an overpowering, uncomfortable, and unconscionable silence from the great majority of Pakistanis who respect the law, respect the Holy Book, and respect other religions. This silence endangers the future of my nation, and to the extent the silence empowers extremists, it endangers the future of peace and the future of the civilized world. When a Shahbaz Bhatti is murdered and we remain silent, we have died with him.
سفير باكستان السابق في الولايات المتحدة وهو زميلي أنا وسام في معهد هاتسون حسين حقاني قال في نعيه لشهباز باتي: أولئك الذين يقتلون أمثال سلمان تسير وشهباز باتي يهينون ديني ورسولي وقرآني وإلهي. ورغم ذلك يوجد صمت مطلق من أغلبية الباكستانيين الذين يحترمون القانون ويحترمون القرآن والأديان الأخرى. هذا الصمت يهدد مستقبل أمتي، وبما أن الصمت يشجع المتطرفين فإنه يهدد مستقبل السلام والعالم المتحضر. حين يقتل شهباز باتي ونظل نحن صامتون فإننا بذلك نكون قد قتلنا معه. Okay, thank you very much indeed. دلوقتي هناخد أسئلة. هناخد أول لو في مجموعة أسئلة هناخدها وبعدين أنا اسمي سامويل تدرس باحث أيضا في معهد هاتسون وقديم شوية في المركز حاليا. My name is Samuel Tadros. I'm also a scholar at the Hudson Institute and previously of the Egyptian Center of Public Policy Studies. And الأسئلة المطروحة من خلال هذا الكتاب هي أسئلة بتمس الواقع المصري أيضا. Those questions that are presented by the book also touch the Egyptian situation especially. في فترة حكم المجلس العسكري ثم تحت مصر في فترة الرئيس مرسي شهدت مصر زيادة رهيبة في حجم ورقم الاتهامات بازدراء الأديان. Under the rule of the previous Supreme Council of the military, of the Supreme Council of the Armed Forces and of President Morsi, Egypt has witnessed a tremendous increase in the number of such charges of apostasy. هذه الاتهامات كانت أحد ضحاياها المسيحيين في الصعيد اللي بيتم اتهام بعضهم بسبب صورة على الفيسبوك بسبب تعليق حد كتبه، لكنها كانت أيضا اتهامات توجه إلى مسلمين بيقدموا تفسير مختلف. أساتذة في الأزهر بيدرسوا أحداث الفتنة الكبرى كمثال. Those charges targeted both Christians in the south especially, where they would be accused of apostasy or insulting Islam because of simply being tagged on a picture in Facebook or making a comment there. But it has also touched Muslims that have offered a different interpretation of Islam, such as professors at Al-Azhar University aiming to talk about the fitna al-kubra between the Shiites, the major clash between Shiites and Sunnis in the events of that time. فده بيطرح علينا أسئلة حوالين كيف نتعامل في مصر مع هذا السؤال. ما هي ازدراء الأديان؟ هل يمكن التفريق بين النقد الموضوعي الذي يقدم إلى الدين، نقد يقدمه العلماء من أمثال مصر حامد أبو زيد أو غيره، وبين أولئك الذين يبدو أن هدفهم هو فقط إهانة الدين في شكل رسومات أو أخرى؟ Can we make a distinction? This poses for us especially very important questions in Egypt. Can we make a distinction between those that aim to offer a constructive criticism or a constructive argument within the realm of religion, such as scholar Nasr Hamid Abu Zaid, and between those that aim much more to insult the religion form of pictures or such drawings? من الذي يحدد ما هو الازدراء وما هو النقد الموضوعي؟ هل هي الدولة؟ هل هو المجتمع؟ Who decides what is constructive arguments within the realm of religion? Is it and what is basically insulting? Is it the state? Is it society? كيف يتعامل المجتمع مع هذه القضايا؟ كيف نتوقع أن يتقدم أي مجتمع لا يسمح فيه بمناقشة أفكار مختلفة وتفسيرات مختلفة حول الأديان المختلفة؟
How can a society progress if there is no room for debate, both within a religion and between religions on those various ideas? كل دي أسئلة بتمس واقعنا المصري بالذات. هنتعامل معاها ازاي؟ ايه اللي مسموح بيه وايه اللي غير مسموح بيه؟ كيف نواجه واقع ان الحالات دي في ازدياد؟ المبادرة المصرية للحقوق الشخصية رصدت حوالي فوق 60 حالة في خلال ال3 سنين اللي فاتت. Those are especially critical questions in our Egyptian context in terms of how do you deal with this dramatic increase in the number of cases. The Egyptian Initiative on Personal Rights has documented around 60 cases in the past 30 years. فأعتقد أن دي أسئلة مهمة أن احنا نفكر فيها. هذه الظاهرة ليست فقط في باكستان، أفغانستان، في بلاد أخرى، بل هي ظاهرة تمس الواقع المصري اللي احنا عايشين فيه. And thus this phenomenon is not something that just talks about different countries that are related to us, but especially addresses the Egyptian situation that we are living in. شكرا جزيلا. طيب دلوقتي هنبتدي الأسئلة، فلو في حد من حضراتكم عنده أسئلة. كل التحية للكاتب والكتاب والمجهود الرائع المقدم. في الحقيقة يعني الكتاب يطرح إشكالية هي عمرها عمر الدين. وهذه الإشكالية هل النص المقدس متاح للنقد والمراجعة أم غير متاح لهذا النقد؟ وإن كان متاح فمن يملك حق النقد؟ ده على المستوى المعرفي، لكنه الأزمة هنا أن السلطة السياسية صنعت من نفسها حارس لهذا النص وأصبحت تستخدمه لحل أزماتها السياسية والاجتماعية. أو الهروب من هذه الأزمات. فمثلا أشهر حادثة قتل في التاريخ الإسلامي جرت مثلا للحلاج. مش ايجيبشن، في العالم الإسلامي، في التاريخ الإسلامي. الحلاج ظهر برؤى جديدة. هذه الرؤى كانت مختلطة ما بين الرؤية الدينية والرؤية السياسية. السلطة كانت عاجزة عن حل كثير من المشاكل، فاستوقفت الحلاج ثم جرى قتله على نحو يصنع جدل داخل المجتمع بين هل هذا الرجل كان مؤمن أم كان يهرطق. لكن أنا عايز أرجع بسرعة وأعمل صورتين بقى متتاليتين. طه حسين مثلا وعلي عبد الرازق طرح في أكثر من إصدار أكثر ما طرحوا نصر حميد أبو زيد أو فرج فودة مثلا.
السلطة السياسية في ذلك التوقيت كانت أكثر وجودا. People in power at that time were more man-hooded. يعني لم تحاول أن تلتقط هذه الأزمة اللي طرحها طه حسين أو علي عبد الرازق للهروب من أزماتها. They didn't try to pick the issues that Taha Hussein or Ali Abdul Razik, both Egyptian writers, they didn't try to pick it up to run away from their own social problems at the time. ولذلك حالة الجدل والاستقطاب اللي دارت ما بين طه حسين ومن رفضوه أو علي عبد الرازق ومن رفضوه أثرت المكتبة في ذلك الحين. So this controversial status that happened at the time between those who were with and against both writers, Ali Abdul Razik and Taha Hussein, has enriched the Islamic library at the time. التوقيت ده كان العالم الإسلامي تحديدا لم يعرف تلك الجماعات المتشددة التي بدأت من 28 بجماعة الإخوان المسلمين. At this time, the Islamic society did not really know the extremist groups like that started by the Muslim Brotherhood in 1928. لكن هجد بقى أن تفرعات جماعة الإخوان المسلمين والجهاد وتلك الجماعات المتعددة التي The Jihad, the Muslim Brotherhood, and those other several groups. يعني هذه الجماعات جعلت من نفسها قيم على الفكر والسلوك الديني والسلوك المجتمعي والسلوك الأخلاقي وبالتالي رفضها أو قبولها لبعض الأفكار They just appointed themselves as guardians for the attitude of the people and their behavior. So لم يجري في إطار فكرة الرفض فقط لكن فكرة السلاح أو القتل. they not only was rejected, but it also became there were also killing involved in that. أنا هنهي مسألة القاضي الباكستاني وهي I end up with the Pakistani judge اللي ذكروا في الكتاب that you mentioned in the book. إنه الجماعات الإسلامية سنت قاعدة كده خطيرة جدا ومرعبة. The Muslim groups, the Islamic groups had really came up with something that's very dangerous and threatening. يعني هذه القاعدة تقول من لم يكفر الكافر فهو كافر. This rule they came up with that whoever who does not really accuse the atheist, then he is an atheist. والقاعدة دي بتعمل حاجة اسمها يعني التفكير العنقودي للمجتمع، بمعنى ان انا اقول فلان ده كافر فلو رفضت ان تكفره فانت تصبح كافر وبالتالي تصبح المسألة يعني تنتشر انتشار النار في الهشيم. This comes up with kind of gradually explodes the society. So if I accuse somebody that he's an atheist and then people don't argue, they don't accept that, then they are considered to be atheists, and this will run into the society. في النهاية هذه الأزمة لها وجهين مهمين زي ما قلت. This problem had two sides. استغلال السلطة السياسية للدين. Abusing the power for a religion. وعدم قبول المجتمع لفكرة النقد. And the not acceptance of the society to the criticism. أعتقد دول تحديين مهمين جدا وأعتقد إن الكتاب ركز عليهم. شكرا جزيلا. Thank you for those comments there. I take them as additions to what I said. Let me just re-emphasize one of the points you made. عايز أأكد على نقط من اللي أنت قلتها. Which is self-appointed people make these accusations. الناس اللي يعني بيعملوا الاتهامات دي بشخصهم، هم اللي بيعملوا حاجات بيقوموا عن مشخصنة. الاتهامات دي اتهامات مشخصنة أو تتم بأفراد بعينهم. Yes. If one obscure imam makes an accusation, you're in danger. It just takes one. إذا إمام عمل الاتهام
يبقى انت في خطر، لان هو لو الامام ده تم اتهامه اذا يبقى انت ساعتها في خطر، لانه هي بتحصل عن طريق شخص واحد وبعد كده تنتشر. في اسئله ثانيه؟ My name is Ahmed Helmi. I'm teaching assistant of political science, Cairo University. I simply have. اسمي أحمد حلمي، أنا معيد علوم سياسية في جامعة القاهرة. أنا عندي نقطتين. I simply have two questions. The first one is in the light of the catastrophic results from the blasphemy or defamation of religions incidents all over the world, including the late في ضوء النتائج الكارثية لقضايا ازدراء الأديان, including the late mob attack on the American embassy in Libya, بما فيها الهجوم على السفارة الأمريكية في ليبيا at the consequence of the insulting American movie. We need to find a way out. I completely agree with you that the dictator Islamic governments is using or abusing the blasphemy laws. أنا متفق معاك تماما في ان الحكومات المسلمه الحكومات الاسلاميه المستبده بتستغل او بتسيء استغلال قوانين الكفر او قوانين الردة. They are abusing those laws to oppress the minority, the religious minority. But in the light of the catastrophic events, we need a way out. I suggest that any hate speech should be banned, including defamation. Defamation of religions means mentioning false accusations about religion. The problem is who decides what is right and what is wrong. المشكلة مين هيحدد ايه الصح وايه الغلط في اتهامات ازدراء الاديان. My second point is how can we justify banning anti-Semitism based on the fact it's a hate speech and we refuse to ban defamation of religion in the light of the same fact that it's also a hate speech. If we are going to be even, we need to ban all hate speeches, including anti-Semitism and defamation of religion, but we need a new formula to avoid the catastrophic results of those defamation of religion issues. احنا محتاجين معادلة جديدة لتجنب النتائج الكارثية لقضايا ازدراء الأديان في العالم كله. وإذا كنا احنا بنوافق على تجريم معاداة السامية باعتبارها خطاب كراهية، فاحنا لازم نوصل لمعادلة جديدة تجرم معاداة الأديان أو ازدراء الأديان أو تشويه سمعة الأديان باعتبارها أيضا خطاب كراهية. شكرا جزيلا. I agree with your point اتفق معك تماما that it could be hypocritical to ban anti-Semitism but not insults to other religions. يعتبر ازدواجية انك تعادي تدين معاداة السامية ولا تعادي ازدراء باقي او انتقاد باقي الاديان الاخرى. I am opposed to laws banning anti-Semitic speech. أنا I don't think there should be laws against anti-Semitic speech. هو أنا ضد القوانين اللي بتبقى ضد معاداة السامية. One reason is Can you say that again? I am opposed to laws banning anti-Semitic speech. أنا ضد القوانين اللي بتمنع خطاب معاداة السامية. For one reason they don't work. لسبب واحد إنها ما بتبقاش ناجحة. Europe has many laws banning anti-Semitic speech, but Europe is full of anti-Semitism. أوروبا مليانة بقوانين تمنع معاداة السامية لكنها مليئة أيضا بمعاداة السامية. The United States has no laws banning anti-Semitic speech. الولايات المتحدة الأمريكية ما فيهاش قوانين لمعاداة السامية تمنع معاداة السامية. And while there are many problems, anti-Semitism is much less in the United States.
ورغم وجود مشاكل كتير لكن معدات السامية أقل بكتير في الولايات المتحدة. Similarly, laws against hate speech are very similar to laws against blasphemy. ببساطة القوانين ضد الكراهية قريبة جدا من القوانين ضد معاداة السامية. The second half of this book examines hate speech in the West. الجزء الثاني من الكتاب ده بيطرح خطاب الكراهية And often في العالم العربي في العالم الغربي. And often Western countries use hate speech laws to ban criticism of religion. وعادة الدول الغربية بتستخدم خطاب معاداة خطاب الكراهية وبيتم استخدامه أيضا لمنع معاداة السامية. And personally I'm opposed to those laws as well. وأنا شخصيا ضد القوانين دي بالضرورة. Because one reason is they don't work. لسبب واحد وبسيط إنها ما بتنجحش. Europe is full of laws banning hate speech. أوروبا مليانة بقوانين تمنع خطاب الكراهية. But from country to country, ولكن من دولة لدولة you still get a lot of hate speech. ما زلت بيبقى فيه خطابات كتيرة خطابات كراهية متعددة. For example, Norway has strong laws against hate speech. كمثال النرويج ما عندهاش قوانين ضد خطابات الكراهية. And Norway is the country where Anders Breivik, والنرويج هي الدولة اللي جه منها أندروس بريفيك. He shot and killed over 70 people. وهو موت أطلق النار وقتل أكثر من 70 واحد. Because he was opposed to Muslim immigration to Europe. عشان اترفض عشان هو تم رفض عشان هو كان رافض هجرة الإسلاميين لأوروبا. And he said, I am not allowed to speak. Now maybe they will listen to me. وهو قال إن هو مش من حقه إنه يتكلم بس بعد كده بعد ما عمل حوادث القتل دي قال هما دلوقتي ممكن يسمعوني. So the hate speech laws did not stop this, anti-Muslim. قوانين خطابات الكراهية ما منعتش الشخص اللي ضد الإسلام اللي احنا اتكلمنا عنه دوت. It may, we don't know, but it may have increased the likelihood of him killing. احنا مش متأكدين بس ممكن تكون هي اللي زودت الاحتمالية إن هو يقتل الناس اللي تم قتلهم دول. Okay, but thank you for your comments. شكرا. في أسئلة ثانية؟ الأستاذ بعد كده حضرتك. محمد موسى أمين التوظيف حزب العالم. حزب العالم؟ كنت حابب أتكلم في البداية أنا بشير إن كل مجتمع له طبيعة خاصة. المجتمعات الشرقية قد تختلف شوية عن المجتمعات الأوروبية. بالتأكيد محدش يقدر يمنع الفكر في أي مكان حتى لو كانت القوانين. لكن بتظل الناس في المجتمعات الشرقية
قلقة بشأن مين من حقه يتساءل حول الأديان. we're worried and concerned about who have the right to ask about religion. هل هو مؤهل لنقد الأديان؟ Is he prepared to criticize religion? أم أنها مجرد هرطقة؟ Or it is just hallucinations? في ثلاثينيات القرن الماضي In the 30s of the last century, بعض الكتاب زي الشيخ عبد الرازق some writers like Sheikh Ali Abdul Razak كتبوا كتب ولقت صدى في الشارع المصري. wrote books and it found feedback in the Egyptian street. ولكنهم على ثقة بمؤسسة الأزهر اللي كان بينتمي ليها. لكنهم على ثقة بمؤسسة اللي هو كان بينتمي إليها. but they were confident of the Azhar institution that he belonged to. المجتمع عندنا بيرفض المتطرفين من الاتجاهين. Our Egyptian society rejects extremists from both sides. هؤلاء الذين يحكمون بالقتل باسم الدين ويدعون أنهم حراسه. Those who actually send people to death or accuse people and send them to death and in the name of religion, and they pretend that they are their gods. وهؤلاء الذين يريدون هدم الأسس الدينية. And those who want to destroy the religion basis. يجب علينا أن نسعى لإعطاء ضمان لحرية الفكر دون الإخلال بالعادات المجتمعية. We have to work on having enough protection to free thinking without this affecting بدون نفقد العادات المجتمعية. Without this affecting the traditions, social traditions. نعم، كيف يمكننا ذلك؟ How can we do that? In terms of the last question, how can we do that? I'm not sure I could give an answer. بالنسبة للجزء الأخير من سؤالك هو متأكد إنه ممكن يديك إجابة. Because in Egypt, I would need to have much more knowledge of Egypt. لأنه محتاج يعرف أكثر عن مصر ومعلومات أكثر عن مصر. I would simply emphasize my major point that in general, restrictions on speech don't produce harmony, and that the degree to which you can have more freedom of religion, more freedom of speech, I think that will improve the society. لما بالعكس هو الفكرة إنه المحظورات أو القيود على لغة الحوار ما بتخلقش نوع من الهارموني أو نوع من الانسجام، لكن الحرية أكتر للحوار والحرية أكتر للتفكير هي اللي بتخلق روح الانسجام. I would just like to pick up on one other point you made. عايز برضو أعلق على نقطة تانية أنت أثرتها. You referred to Western thinking and thinking in the Middle East and differences between them. أنت رجعت أو أشرت إلى نقطتين، التفكير في الغرب والتفكير في الشرق الأوسط والفرق بينهم. I would like to emphasize that there are tremendous differences within each of these. أنا عايز أؤكد على إنه في اختلاف كبير بين الموضوعين دول. لا داخل الموضوعين دول. داخل كل الحضارة نفسها. داخل الحضارة في الغرب ما بين داخل الحضارة في الغرب وفي الشرق.
In the Middle East, the Saudis are very different from the Egyptians, are very different from the Tunisians. السعوديين مختلفين عن السودانيين عن المصريين. In the Western world, في العالم الغربي many countries have hate speech laws. The United States does not. في العالم الغربي في بلاد كتير In Europe, many countries have hate speech laws. America, the United States does not. في الغرب في اوروبا في بلاد كتيره كرهت خطاب الكراهيه، لكن الولايات المتحده الامريكيه ما حصلش ده فيها. Or regarding religion, in France is very secular. You cannot have religion in the public space. بالنسبه للدين ففرنسا دوله علمانيه وما ينفعش يبقى في you cannot have what? Religion in public. ما ينفعش يبقى في دين في اماكن عامه. In Norway and Belgium, في النرويج وبلجيكا the state pays all the clergy, including the imams. في النرويج وبلجيكا الدولة بتدفع لكل رجال الدين بما فيهم الأئمة. And in England, the Queen is officially the head of the church. وفي إنجلترا الملكة هي رأس الكنيسة. So I just want to emphasize it's not the West, the Middle East, but a lot of different things happening. أنا بس عايز أكد إن هي مش الغرب والشرق الأوسط، لكن في اختلافات كتير بينهم برضه. Thank you. أنا نبيل صحفية، والسؤال الكتاب رصد الظاهرة في 26 دولة. أنا كنت عايزة أعرف إيه هم ال 26 دولة موجودين فين؟ She is a journalist. اسم حضرتك إيه؟ رانيا نبيل. Her name is Rania Nabil, and she's a journalist, and she said the book has mentioned 26 countries. The survey happened in 26 countries. She wants to know what are those 26 countries. I may ask. كنت عايزة أعرف هل هناك عوامل مشتركة ما بين الدول دي، سواء عوامل اقتصادية أو سياسية أو اجتماعية؟ She wants to know if there are any common things between those countries, whether it's economical or social. Common things that are common. Okay. There's 26 Muslim majority countries. دول كانوا 26 دولة إسلامية كبيرة. We also, in the second half of the book, discuss Canada, Australia, United States. في الجزء الثاني من الكتاب برضو بنناقش كندا وأستراليا والولايات المتحدة الأمريكية. Of the Muslim majority countries, we cover Morocco, في الدول الإسلامية بنغطي المغرب، Algeria, الجزائر، Libya, ليبيا. not Tunisia, there were no examples then. ما كانش فيه من تونس. Egypt, مصر، Turkey, تركيا، Syria, سوريا، Palestine, وفلسطين، Jordan, الأردن، Saudi Arabia, المملكة العربية السعودية، Azerbaijan, وأذربيجان، Iran, وإيران، Kuwait. كويت. Did I say Saudi Arabia? Yes. Saudi Arabia should count as two. Yemen. اليمن. See, nothing in the Emirates, nothing in Oman. ما فيش حاجة في الإمارات ولا عمان. Sudan. السودان. Somalia. الصومال. Nigeria. نيجيريا. Particularly northern Nigeria. Afghanistan. أفغانستان. Pakistan. باكستان. Bangladesh. وبنغلاديش. Indonesia. إندونيسيا. Brunei. بروناي. The Maldives. وجزر المالديف. The Comoros. Comoros Islands. جزر القمر. أيوه. Not a country, but Zanzibar, part of Tanzania. وزنزبار جزء من تنزانيا. Malaysia. وماليزيا. I think that's it. There may have been others. But in response to your question, بالنسبة للإجابة على السؤال بتاعك.
no simple. There was no commonality of economic development, wealth, ما كانش poverty, and في so on. حاجات مشتركه او واضحه قوي بالنسبه للظروف الاقتصاديه والظروف الاجتماعيه. Yeah, but I must emphasize, all these countries are very different. لازم اكد على ان كل الدول دي مختلفه. In Pakistan, hundreds, thousands of cases. في باكستان في مئات الالاف من الحالات. In Iran, Iran. very widespread. في ايران في انتشار كبير جدا. Saudi Arabia is very strong, so they're very repressive. والمملكه العربيه السعوديه ايضا تاتي بقوه. In Morocco, في المغرب a couple of instances. في المغرب في حالتين. In Jordan, a couple of instances. في الاردن برضه في حالتين. So the degree of control varies tremendously. فدرجه السيطره بتختلف بطريقه جامده جدا ما بين دوله واخرى. But let's see. I think I would say this, that the countries from Egypt going east to the Indian border, الدول من مصر في اتجاه الشرق إلى الحدود الهندية. That is Egypt, Saudi Arabia, Iran, Afghanistan, and مصر والسعودية وإيران وأفغانستان and Afghanistan and Pakistan. وباكستان. Those are the most repressive. دولت هم الأكثر شيوعا. So each of those countries has its own chapter. فكل دولة من الدول دي ليها الفقرة الفصل الخاص بيها. Whereas in South, for another chapter, في جزء تاني we do Southeast Asia that has Indonesia and Malaysia and Bangladesh and Brunei because there is less happening there. في الجزء الثاني في ماليزيا واندونيسيا وبروناي ولانه في دي حالات اقل بتحصل فيه. So, thank you. Who do you write for, by the way? حضرتك صحفيه فين؟ جريدة الأهالي حزب التجمع. الاهالي نيوز بيبر. التجمع. جريدة حزبية. It's a party newspaper. Okay. Political party newspaper. كمال فهمي بعمل في مجال حقوق الإنسان. السؤال بداية، هل الإنسان المحدود يقدر يسيء الله الغير محدود؟ هل الإنسان المحدود يقدر يسيء الله الغير محدود؟ أستاذ اسمه كمال فهمي وحضرتك بتشتغل فين؟ أنا مقيم يعني في زيارة لمصر. هو مقيم، هو في زيارة لمصر وبيسأل عنده سؤال. He's asking if the human, the very limited human, can really offend the God who is unlimited, the unlimited God. Thank you. Hello again. my favorite Swedish person. I should mention the last time we met was on a boat in Sweden. So, thank you. And that would be a setup of, does God need this defense? Sorry. In looking at blasphemy and apostasy, there is the question, there are two aspects. بالنظر لازدراء الاديان والردة في عنصرين اساسيين. One is, are we defending people against insult, or are we defending God against insult? هل الجزء الاول هو هل احنا بندافع عن الناس من الاهانة ام بندافع عن الله من الاهانة؟ Most of my comments have been about, people. أغلبية التعليق بتاعي كان على الناس. With the question of defending God, defending Allah, this question is taken up
in the 3 essays by Muslims in the book. بالنسبة للجزء الخاص بالدفاع عن الله فهي تم تناولها في الكتاب عن طريق ال3 كتاب المسلمين اللي شاركوا في الكتاب ده. In particular, the foreword to the book is written by Abdullah Wahid. المقدمة بتاعت الكتاب اتكتبت اللي كتبها عبد الرحمن وحيد. He was formerly the president of Indonesia, which is the world's largest Muslim country. كان هو رئيس إندونيسيا اللي هي تعتبر أكبر دولة إسلامية. He was also the president of Nahdlatul Ulama, the world's largest Muslim organization. وكان رئيس You can't translate it, it's Indonesian, but Nahdlatul Ulama. كان رئيس نهضة العلماء وهي أكبر منظمة إسلامية في إندونيسيا. And has about 40 million members. فيها حوالي 40 مليون شخص. And he wrote the foreword to this book, and its title is God Needs No Defense. وهو كتب مقدمة الكتاب ده وعنوان المقدمة ربنا أو الله لا يحتاج إلى دفاع. His argument is subtle, that is very careful and developed, but its basic is that الكلام بتاعه حذر جدا ومتطور. That God does not need us for defense. God is more powerful than we can think, and how could we possibly think that we can protect God? ربنا أو الله لا يحتاج إلينا للدفاع عنه، وإزاي إحنا ممكن نفكر إن إحنا ممكن ندافع أو نحمي ربنا أو الله. So, I would recommend that. I would recommend you read the whole book, but certainly read that forward. أنا برشح لكم إنكم تقروا الكتاب كله، بس بالضرورة أو بالأخص تقروا الجزء بتاع المقدمة. It is now very famous in its own right and has been around the world. هو دلوقتي مشهور جدا وموجود على مستوى العالم أجمع. And it is also a rap song in Indonesia. وبرضه أغنية شعبي راب في إندونيسيا. I mean that it's. هو يعني ذلك بالضرورة يعني. Okay, thank you. I'm an Italian journalist, and as you took Egypt as a case study, can you tell us if you noticed a big difference between the charge of apostasy or blasphemy under the SCAF rule and under the Muslim Brotherhood rule? And when you stopped your researches, like even if you did some researches about charges of blasphemy and apostasy, even after the 30th of June, and if you noticed some changes, just to have an idea, like in percentages or different cases. Okay, thank you. What is your name? Costanza. Oh, كوستانزا صحفية إيطالية، وسؤالها عن إنه هل الكتاب رصد اختلاف ما بين الحالات اللي علاقة بازدراء الأديان تحت حكم المجلس العسكري وبعدها، وإذا كان كمان كتاب رصد حاجات أو حالات بعد 30 يونيو. The book came out in 2011, so الكتاب تم إصداره في 2011. there's nothing in the book about that. ما فيش حاجة في الكتاب بتخص الموضوع ده. But from our own work, but especially by the work of the Egyptian Initiative for Personal Rights. بس عن طريق العمل بتاعنا وخصوصا المنظمة المصرية لحقوق الإنسان. الحقوق الشخصية. Their researcher Ishak Ibrahim has published. الباحث إسحاق إبراهيم نشر. Has published a study of I think is it 60? He's got 60 or 70 blasphemy cases in recent years. نشر حوالي 60 ل 70 حالة ازدراء
أديان في الفترة الماضية. And he found that under SCAF, there was it was higher than under Mubarak. فلقى إنه الحالات تحت حكم المجلس العسكري كانت أعلى من الحالات تحت حكم حسني مبارك. Under the Ikhwan, it was higher than under SCAF. وتحت حكم الإخوان كانت أعلى من تحت حكم المجلس العسكري. And afterwards, they're not sure because it's a small period, but they think it's been going down. بعد كده هم مش متأكدين لأن الفترة قصيرة، بس هم عندهم إحساس أو لاحظوا إنها ابتدت تقل بعد كده. If I can add that talking with the Egyptian initiative, they've identified more than 6 or 7 cases that they're aware of after the 30th of June. Those cases, however, have not reached still the court level. There's been some mob violence involved and such, but there are no verdicts. The verdicts, of course, under SCAF and under the Muslim Brotherhood were increasing in both the terms of the verdicts. You had 1-year verdicts initially, 3 years. By the end of the Muslim Brotherhood's rule, you had 6-year verdicts. 2 cases that we saw were 6-year verdicts. One of them actually received 6 for insulting God. The other received 3 for insulting God, 2 for insulting Morsi, and 1 for insulting another Egyptian. Morsi being 2/3 of God, basically. Under Mubarak, it was 3 for insulting God and only 1. And in the Karim Amir case, in the time of Mubarak, he received 3 years for insulting God and 1 year for Mubarak. So Egyptian presidents are increasing their divine nature, to put it lightly. But we've also seen an increase in the level of mob violence in both under SCAF and under the Muslim Brotherhood, where the mob would not only attack the person's home, but also of other Christians living in the area, village, neighborhood. We've also seen prevention of any lawyers being able to represent those people. In a couple of cases, especially in Asyut and Sohag in the south of the country, we've seen cases where a mob of Islamist lawyers would gather around the court and prevent any lawyer from defending those victims. So there are different circumstances. Cairo is, you have less of mob violence inside the city than you get outside of it in the villages where that is more common. In Cairo, it's much more legal-driven than compared to the mob violence in the governorate. حد محتاج ترجمة؟ Now in Arabic. Okay, everyone. No, Sati doesn't mean. Good afternoon. My name is Giovanni Cazzese. I'm an Italian journalist as well. I would like to start my question. It's a simple question, using a sentence done by a well-known author. His name is Hans Kung, and according to this guy, to this author, there's no peace among nations if they don't start a critical and constructive debate on religion issue. So, according to your experience and your point of view, at which level this debate arrived today? Good point, bad points, and plus. What is your name? Giovanni Cazzese. Giovanni. من إيطاليا. من إيطاليا. جوفاني عنده هو ابتدى بجملة من كاتب اسمه هانز كونج. وبيقول انه اي مجتمع مش ممكن يتقدم ولا يتطور الا في حالة نقاش او النقد للدين. وبيسأل الأستاذ بول هل من واقع دراسته هل هو شايف انه المجتمع المصري يعني او المجتمعات اللي هو درسها في اي نقطة من النقاط هي نقطة جيدة نقطة سيئة. Okay, I'm not an expert on religious dialogue. أنا مش متخصص في حوارات الأديان. And there are many different kinds. وهي أنواع كثيرة جدا. Some of which I'm involved with. بعض منها أنا أعرفها كويس. But
my general impression is انطباعي العام هو there is now much more dialogue, في حوار اكتر دلوقتي but it's not very important بس هي مش مهمة جدا because it tends to be discussions amongst religious leaders لأنها بتنتهي إنها تكون حوارات ما بين أئمة دين أو رجال دين which does not very much affect the grassroots people. واللي هي مش بالضرورة بتأثر على عامة الناس. Also the dialogue is between people الحوار برضو بيكون ما بين أشخاص who already have peaceful relations. اللي بالضرورة يبقى بينهم علاقات سلمية أو علاقات جيدة. Not between those involved in conflict or violence. والحوارات دي ما بتبقاش ما بين بينهم أي عنف أو أي أفكار مختلفة أو أي خلاف. On this trip, the first thing I want to do is talk with Muslim leaders. وفي الرحلة دي أول حاجة عايز أعملها إن أنا أتكلم مع القيادات الإسلامية. We've also met with the leader of the Jewish community, leaders in the Baha'is. قابلنا أيضا القيادات بتاعت قيادات الدين اليهودي وقيادات البهائيين. But it is in these issues it is Muslim leaders who are it is their views which are the most important. بس في المواضيع دي القيادات الإسلامية آرائهم هي اللي مهمة أكتر بالنسبة لنا. So we're seeking to share our research. إحنا بنتطلع إن إحنا نشارك بالأبحاث بتاعتنا. As a factual report. كتقرير. As a report, facts, empirical. This is what's happening. كتقرير بيبين ويوضح إن ده اللي بيحصل وده اللي موجود حاليا. And we've asked our Muslim friends and colleagues to provide more theological arguments as to why these are bad. وسألنا أصدقائنا المسلمين يزودونا بنظريات تانية وإحصائيات تانية عن اللي موجود واللي بيحصل. So we sorted that in Egypt, in Turkey, in Indonesia. بنتكلم على مصر وتركيا وإندونيسيا. I've just been in the Emirates. وكنت موجود في الإمارات بتكلم معاهم هناك. Another strategy we follow, we encourage others to follow. وفي استراتيجية تانية بنقوم بيها أو بنتبعها وبنشجع الآخرين إنهم يتبعوها. Is within the United Nations. في الأمم المتحدة. And particularly وبالأخص the Organization of Islamic Cooperation. منظمة التعاون الإسلامي أو المنظمة الإسلامية continues to push within the United Nations. بتستمر بالدفع في الأمم المتحدة. For international hate speech or blasphemy laws. International hate speech to hate speech or blasphemy. You're pushing not to. The OIC wants to have more of them. More of them. للدفع بخطابات بعملية دولية لخطابات الكراهية وازدراء الأديان. And we've been opposing that, and also the UN Special Rapporteur on Religious Freedom. وبالنسبة للأمم المتحدة المقرر الخاص بتاع الأمم المتحدة has also been now very public in opposing blasphemy laws. برضو دلوقتي تم إعلامه بمنع خطابات ازدراء الأديان. And on a third front, we have sought to argue with Western governments and other Westerners. والثالث خطوة إن إحنا بنتكلم مع الحكومات الغربية وغربيين آخرون. Yeah,
that these restrictions are bad and the Western countries should not adopt them. ان المنع دوت او المحظورات دي مضره او مش مقبوله، وان المفروض ان الحكومات الغربيه ما تتبناهاش. So we're seeking to argue from our survey and getting fellow Muslims to argue from their knowledge of Islam that these restrictions are bad and dangerous and should be removed. فاحنا بنحاول ان نمنع المحظورات دي من خلال الابحاث بتاعتنا ومن خلال اصدقائنا المسلمين في الغرب وفي البلاد الثانيه علشان نمنع المحظورات دي. My name is Sergey. I'm also a journalist. How is the Syrian war affecting the gap between Sunni Islam and Shia Islam, and how does it affect like the direct conflict, like wars, to address the problem of blasphemy laws in the long term? سيرجي هو برضه صحفي بيسأل عن هل ازاي الحرب في سوريا بتأثر على the war in Syria is increasing the gap between. اوكي هل بتعظم المسافة او الفجوة ما بين السنة والشيعة؟ Okay, I think the conflict in Syria is increasing the gap. You're now seeing Iran, perhaps Iraq, then احنا دلوقتي بنشوف ايران وممكن العراق. Assad and the Lebanese Shiites tending to الاسد والشيعة اللبنانيين form the Shiite crescent, as it said. بيشكلوا الهلال الشيعي. And many of the Sunni countries are now lining up against them, so that Syria is sharpening the division and the polarization. وفي دول كتير سنية واقفة ضدهم، فتبقى سوريا بالضرورة موجودة في النص ما بين الشيعة والسنة. And the conflict between Shia and Sunni means there are more accusations of each other that they are heretics or non-believers. الخلاف السني الشيعي معناه ان في اتهامات ما بينهم هما الاثنين بانهم يا اما مش مؤمنين او بانهم في خلاف ديني بينهم. And obviously this is particularly the case with the Alawites. Alawites? العلويين. That more Sunnis are accusing them of they're not Muslims. They're heretics or apostates. وفي سنة كتير بيتهموا العلويين بانهم مش مسلمين. So it's having a very bad effect. فهي ليها تأثير سلبي جدا على الوضع في سوريا. الخير، أنا شريف الدسوقي محامي ومن حزب الدستور. أنا كلامي في إطار المحاولة للإلمام بالحالة المصرية والتطور الخاص بالمجتمع المصري في هذا الشأن. كلمتي هتخلو من أسئلة إلى أنها ستوضح بعض الأمور قد تفيد لفهم الأمور. في محورين، محور المتعلق بالتطور الاجتماعي للمجتمع المصري، والمحور الثاني متعلق بالتطور التشريعي في إطار الأمر المطلوب. فيما يتعلق بالتطور الاجتماعي فمصر مرت بفترة من بداية القرن العشرين وكانت هي الفترة الليبرالية وصدر فيها عدة كتب وعدة أبحاث كانت تلقى
كانت تلقى استجابة قوية وإسراء فكري وثقافي في المجتمع المصري. منها على سبيل المثال كتاب الإسلام وأصول الحكم لعلي عبد الرازق، وفي الشعر الجاهلي للدكتور طه حسين. معلش ممكن حضرتك تقول اسم الكتاب ده؟ الإسلام وأصول الحكم للدكتور علي عبد الرازق، والذي كان ينتقد فيها فكرة الخلافة. وهذا الكتاب في هذه الفترة الليبرالية كان ينقد الفترة دي بداية القرن العشرين كانت فترة تستمتع فيها الأمة المصرية، تستمتع بها بالحرية وحرية الرأي والرأي الآخر. أما الاستثناءات التي طرأت على المجتمع المصري طرأت عليها في بداية سبعينات القرن الماضي. وده بدأ مع علو نظرة الأصولية الواردة إلى المجتمع المصري من الجزيرة العربية. وهي حاجة استثنائية داخلة على المجتمع المصري وليست متأصلة فيه. فيما يتعلق بالتطور التشريعي، إن كان هناك قانون يسمى قانون الحزبة، وهو القانون الذي تم على أساسه الحكم على الدكتور نصر حمد أبو زيد والتفريق بينه وبين زرتون. ونظرا لاعتبار ان هذا القانون هو قانون دخيل على المجتمع المصري، فتم تعديله بعد الحكم على الدكتور نصر حمد أبو زيد. أرجو أن يكون هناك بعض أن يشمل الدراسة في المجتمع المصري التطور الاجتماعي والتطور التشريعي في التاريخ المصري. My name is Hani Abulila. I'm actually in the corporate life, nothing related to this. My question is a bit general. As you have mentioned, there are 26 countries with Muslim majority that are facing cases of hatred towards other minorities. The same could have been said of Europe or the West during previous periods of time. Maybe there was a catalyst such as a civil war or massacres that led to people recognizing that it shouldn't matter that much. Now my question is, do you see the solution for these countries begins with a very rigid legal system that will guarantee rights and protect individuals' right of expression, or more of a society development that has to take place on its own and have its natural course? In the case of Iran, there is الحالة بتاعت إيران the problems come from the government. المشاكل جاية من الدولة، الحكومة. Not from society. وليست من المجتمع. In Indonesia, generally, the problems are from society, not the government. المشاكل جاية من المجتمع وليس من الحكومة. In Egypt, they're from both. في مصر من الاثنين. In Pakistan, from both, in Afghanistan, and others. في باكستان وفي أفغانستان برضه من So the response will vary. In Iran, if you could change في إيران إذا قدرت تغير what the regime does, اللي النظام بيعمله في إيران, either by law or it acts illegally as well. سواء بالقانون والحاجات اللي مش مشرعة بالضرورة. Things will improve a lot because the society is very tolerant.
الأمور هتتطور هتتحسن بصورة كبيرة. In Indonesia, there is a blasphemy law and with some convictions. في إندونيسيا في قانون ازدراء أديان. And I'm hoping the law changes. I'm working to change the law. وأنا بتمنى إن القانون يتغير وبعمل على تغييره. But that will be a very small step. بس دي هتبقى خطوة بسيطة جدا. Because the problem is violence in the villages and. لأن المشكلة هي العنف في القرى. So it will depend on countries. In the case of Egypt. هي الأمور بتعتمد على الدول وفي حالة مصر. You get both. بتاعت الجزئين. And let me also emphasize the interaction between the two. أنا عايز برضو أوضح التلاحم ما بين الاثنين. In Indonesia, the Minister of Religion made remarks. في إندونيسيا وزير الدين عمل نقط أو تعليقات critical of the Ahmadiyya. حساسة بالنسبة للأحمدية. A month later, an Ahmadiyya بعدها بشهر community was attacked. 2 people were beaten to death in the street. بعدها بشهر مجموعة من الأحمدية تم مهاجمتهم و2 من الأحمدية تم ضربهم حتى الموت. The Minister of Religion then made remarks critical of Shia. بعد كده وزير الدين عمل تعليقات على الشيعة. And a Shia village was attacked. وبعدها لقينا قرية تم الهجوم عليها. Now the minister didn't advocate the attacks and he didn't want them. والوزير ما كانش مع الهجوم وما كانش عايزها بالضرورة. But when he says these people are heretics, other people take this as permission. Oh, if they're heretics, we must attack them. بس هو لما بيتكلم على الناس دي بينتقدهم ان الناس اللي في المجتمع بياخدوا ده كإذن ويبتدوا يهاجموا الناس اللي هو انتقدهم. So they're interwoven. Thank you. شكرا لكم جيتوا النهارده وثانك يو بول وشكرا للاستاذ المترجم واتمنى تكون الندوه كانت مفيده بالنسبه لكم. شكرا.